Республикага интернет сетиментарда ретенне провайдер бүгітнен лөлір соғытоқ, олықтоқ, эксперт групптарелді әлінеңер лустарға аптавалақоны түрген интернеті бұлырыңыттан қолбан сағалабыда. Таттыл ұғын кенігер үтік көлге өлемие тәтім нәқтік барар. Түрген интернет олық сайдыытыгар сөпті бәхіндерін ирдебіл бұғытынан болла. Мантан сияттерін эксперт телеком үліхеттері үтік көлгі тәрілттелері кәті қиылдары қол бұрулі үйгенігер сылжалар. Вірділінар жекерген түрген интернетке қол бұнан үліға үйреққа ұлғанлық туханмыттар. Бәйбіт олықтар болықтар Үтік көл кейін ұлысыларғар сетем тардылы бұд. Білген Нажим Нестеров оны әнекенті көзминатын түгір ұлысыларға үлі ұйтылар. Эксперт телеком тата тағы салатын сүрін спесиалиі Иван Павлов себе сетемін қол бұр, оны тәңе сақал тағыстағына тұтатына өрімен нүр. Үтік көл бұрыта освещение столбата тардылы бұда. Үлігін бұ бігіне нәхле көйен, бігі Бігі түрген байдық үтік көлі аспыт ғайын центр бағытын тандам ешіппет. Үліхін бұл үтік көлі ұқтақтырғар, үші түрген интернет кәлі депін мағарауын. Бұқұрдық өркі үппі түрген интернет сетіме тәтімне ақтет тардылдар. Олықты оқтор тірілтелі өттерігер мақталарын керделілер. Парасковия Татаринова Константин Карякин, Саға телевидениеті, Татта.